Dêrsim ra ve dare estene Seyîd Riza. Yew. Xayînîya Qop û Rayverî ser o. Alîşêr û Zerîfe Xatun bi plan û destê înan amey kiştiş. Sey Riza ke hona mixare de bî û tevera ke çi esto çi çin o xebera xo çinê bî, çîyo ke en zêde ser o vinetê, xeyal kerdêne ke xayînenîya mordemunê xo yê nejdîyû, xayînenîya birazawû bîyê. Ey ke nîya xorî fikir kerd ke, xo ve xo va ke, mi se kerd? Mi kotî de xelete kerde ke nîya bî? Eke tenê hên vêrd ra, merekê venga Heqî da, dey dest jîva. Va ke, Heqo, mi to rê se kerd? Mi çi xiravê kerde ke to na betere arde mi ser? Xelata mi çik a ke na honde xayîn û şimirê wertê mordemûnê mi ra vejîyay? Mi binê postalanê eskerê tirkî de pelexîyena Dêrsimî qewul nêkerde. Vilê xo ordîyê zalimî rê ro nêna, coka nîya beno. Uzay ser vo xayîn û bêbextî hem mi hem kî Dêrsim zere ra koçenê. Heqo, no çi hal o tederîme? Di. Şahan û Alîşan Axayî bi destê Memê Pirçoy û Xidê Lîlê Verojî ênê kiştiş. Reşik Usê nêvinet şî Hemedê Boxê. Pîyê xo rê kerd temey ke Şahan Axa û Alîşan Axay ra eve destê mordemunê xo amê kistene. Hemed şî Sey Rizay rê mesele qesey kerd. Ey ke na qesa hesna kî, çizîne ke kistena lazê xo Bava Îbrahîmî Alîşêrî û Birdu de qirkerdena Çel Çukî ra dime ginavî zerrê ro, reyna ginê piro. Dîna verê çimû de bîyê teng û tarîyê. Hên zona ke koy rijîyay ser. Hurendîya xo de hên zê kemera huske mend. Eke xeylê waxt werte ra hên vêrd ra, Sey Rizay verê xo asmên ro kerd, va ke, Heqo! Qoce ordîyê dewleta tirkî pê Dêrsimî nêşkîno, çor qehpe wertê Dêrsimê kokê şarê dey anê. Ti kotî ya? Hetê kamî der a? Herhal ti kî hetê dewleta tirkî der a. Hîrê. Seyîd Riza seba ke walîyê Erzinganî de bêro têhet, wazeno şoro Erzingan. Reşik Uşênî rê. Layê mi, ez son Erzinga. Xora ke ez esto hepis peyser nîyamo, to rê weşîya min a. Yamû yamû dîyarê mi meyê. Xora hukmatî dest mede. Na qesî ra dime ey ve lazê xo ra kî virare fîşt zuvînî ra, Reşik Uşê eve veng berba. Naye ser o Sey Rizay va ke, Layê mi, mordemo ke seba welat û namusê xo mireno, îne rê nê. Aye ke bêveng vinetê, na tereşîne qewul kenê, esas înan rê lazim o ke îso biberbo. Çarê ma pak o, sarê ma tîk o. Uza ra kî cêra ra Dêrsim de nîyada. Hên zona ke kardî nanê ro cîgerû, cîgerû zerrê de kenê parçeyî. Dezê xo hên zaf bî. Di rey tepey de va ke, Heywax hey, Dêrsim binê zulmê bêbextî naleno. Dima terkî ra nonê towa wete, sola nîsangê fîst ra hewa bin de nêro. O ra tepîya ke çiqas ke vengê xo vejîya zirça, va ke, Hey nîşangê Olî Mihemedî! Na nonê arzuhalê min a. Ordîyê zalimî Dêrsim de zaf cay guretî û fîstî ra xo dest. Ez nêwazen ke koyê Muzirîk bijêro, çêf bikero. Heqo, a roze ra mi memisne. Mi neçe dez û derdê giranî dîyî, naye rê mi memisne. Çar. Seyîd Riza êno tewqîfkerdiş. Qese hona fekê Sey Rizay de çawusî ve tayê cendirmû ra kewtî zerre, destî kelepçe kerdî, berdî çeverê de demirîn kerd ra eştî zerre, ser o çever kilît kerd. Sey Riza uza zerre de rey di rey ke fetelîya, va ke, Heywax hey! Reyna ginayme dama bêbextû û hîlekarû ro. Na raye xelesa ma çin a. Derdo ke mi buro, dewleta Tirkî dîna rê hewar kena, vana ke Sey Riza amo teşmîl bîyo. Rizo, şima Heqê xo rê saha dê. Hama vengê sima fiqaro şêro kotî reso, kamî reso ke? Panc. Seyîd Riza îfade dano. Sey Rizay da ve çêvero demirin ro veng da. Va ke, Valî wazen, sozê xo mi rê esto. Mektuba xo mi der a. Ça nîno? Sewe lete ra ver de çêver bî ra, di eskerî ameyî Sey Riza berd ode. Eke di-rê subayî ve di katîvû ra ronistê. Qe kes hurîndîya xo ra ranêwist. Wertê ra jûyî vake ke, haza ronise. Sey Riza sandalî ser o nîst ro, subayî de reyna nîyada, halê dîne ra gore zona ke ci rê xelese çin a. Subayî pers kerd, vake, namê to Sey Riza wo? Sey Rizayî vake, ya. Suka Tuncelî dewa Axdatî de vindena? Sey Rizayî vake, xêr, welatê Dêrsimî dewa Axdatî de vinden. Hevalê to, vistewrê to Hemê Boxî ve Rizê Boxî ra yê? Xêr, ê di mordemê feqîr ê. Mi heqa dîne da ci, îne ez ardune Erzinga. Ti seba teslîmbîyayene ama, teslîm bena, hên nîyo? Xêr, valîyê Erzinganî mi rê elçî rusna. Mektuba xo kî nawa mi der a. Vativ bê, to elçîyûnê hukmatî rê an têlewe. Coka ez amune. Dima jûyê bînî kî vake, ti ya şewa dexaletî ama ya kî ama ke şêrê Rûsya. Sey Rizayî vake, xêr, xêr. Ez ebe mektuba valî amuna îta ke elçîyûnê hukmatî de qisey bikerîne. Subayî vake, ma wazeme ke ti vazê ez amune dexalet, çi înat kena? Sey Rizayî vake, sima xelê wendo, bîyê subay. Hama ez serûnê pîyê sima derûne. Ez zonan sima çinay dima rê. Sarê mi medaznê. Ha, bizêrê mektuba valî biwanê. Subay mektube gurete masa ser o nê ro, Sey Rizayî peyser berd qawuse. Şeş. Ê semedo ke darde bikerê, Seyîd Rizayî Erzinganî ra benê Xarpêt. Roza bîne sodir, êndî Erzingan jê petega mêsî ginêne hurê. Her kesî Sey Rizayî ser qisey kerdêne. Tayîne vatê, amo dexalet kerdo. Tayîne vatê, amo ke şêro Rûsya. Tayîne kî vatêne ke hukmatî wesenê ci ardo, o ra dime nêverdo şêro. O ra dima kî subayê ci rê qerar wend. Vake, Sey Riza, qerarê mufetîşê çorînê General Abdullah Alpdoğanî yo. O qerara gore to ewro fîme ra raye, beme Xarpêt. Sey Rizayî vengê xo nêkerd. Uza ra guret ard tever. Wexto ke ame çêverê teverî, nîyada ke cemse verê çêverî der a. Milet henk bîyo top, ti vana ke petega mêsûn a. Esker ke virênîya miletî de kewto sirê, jê deşî vineto ke milet avê mêro. Sey Rizay sarî de nîyada, sarî eyn de nîyada. Tenê ke hên motê zuvînî bî, nerdîwanû de lingî estê. Hevike vinet, linga bîne yawasek estê, reyna vinet. Peynîye de yek de veng gina piro. Avê eve kirmanckî vake, Se bîyo sima rê? Sima qe qul nêdîyo? Ez kî qulê de zê sima wune. Dersim ra wo. Valîyê Erzinganî mi rê xebere rusna ke bêro cemat. Ez amune eve hîle û diware kelepçe sana destê mi. Şima ça amê şêrê mi? Nafa kî çarna tirkî. Ne toplanmışsınız buraya? Ne kıyamet kopmuş?